Магазинти тавар пӗтӗмпех хальхи саманапа килӗшсе тӑрать. Ҫӗнӗ бренд классикӑран пуҫласа модерн таранах тӗрлӗ сӗтел-пукан сӗнет. Хитрепе пӗрлех вӑл хӑтлӑ та меллӗ. Шкафсемпе краватьсем калӑпӑр уйрӑм модульсенчен тӑраҫҫӗ. Эппин, интерьерӑн хушма хатӗрӗсене кирек хӑҫан та уйрӑмшарӑн та туянма пулать. Магазинра «Мебель Москва» уйрӑм уҫӑлчӗ. Унӑн питӗ илемлӗ корпусӗсем, тӗсӗсене суйласа илме пултаратӑр. Хӑвӑра кирлӗ размерсемпе килме пултаратӑр. Эпир сире ҫавӑн пекех лартса пама пултаратпӑр. Хӑвӑра мӗнле кирлӗ пек, хӑвӑра мӗнле кӑмӑла каять. Тӗрлӗ шкафсене, тӗрлӗ хӑйӗн тӗрлӗ модулӗсене туса паратпӑр сире. Ҫавӑнпа та пирӗн пата килӗр, эпир сире яланах хӑвӑл туса кӗтсе илетпӗр. Заказ тумашкӑн пулать икӗ-виҫӗ эрне. Ҫӗнӗ производителӗн хӑйӗн, конечно, тытӑнса тӑмалӑх вӑхӑчӗсем ҫук. Питӗ хӑвӑрт лайӑх обслуживать тӑваҫҫӗ. Шупашкар хулинче эпир кӑна ӗҫлетпӗр ку мебельпе. Фабрика кил-ҫурт валли ҫеҫ мар, ӗҫ пӳлӗмӗ, библиотека, офиссем валли те сӗтел-пукан хатӗрлет. Вӗсене тума экологи тӗлӗшӗнчен таса та паха материалсем усӑ кураҫҫӗ. Вӗсем пурте тӗнче стандарчӗпе килӗшсе тӑраҫҫӗ. Сӗтел-пукана паха чӗртавартан хатӗрленӗрен вӑл чӗрӗлмест те, шӑйӑрӑлмасть та. Мускав сӗтел-пуканӗ фабрика 1926 ҫулта ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑл яланах клиентсен кӑмӑл-туйӑмне тӗпе хурать. Ҫӗнӗ салон уҫнӑ май магазин выляв ирттерчӗ. Уява килнӗ хӑнасем тӗрлӗ парне ҫӗнсе илчӗҫ. Хаҫат-журнал сӗтелӗ, ҫемҫе пукан, теприсем вара сертификатлӑ пулчӗҫ. Зашла случайно, ну. Кунта ӑнсӑртран кӗтӗм. Сӗтел-пукан кирлӗччӗ. Сертификат ҫӗнсе илтӗм. Ку маншӑн кӗтменлӗх. Тавтапуҫ, кун пекки ман пурнӑҫра пулманччӗ-ха. Мускав сӗтел-пуканӗ фабрикӑн салонӗ Шупашкарти Патрис Лумумба урамӗнчи улттӑмӗш ҫуртра «Уют» магазинта вырнаҫнӑ.